hari ukuntu twe abantu bava hariya ruguru baba badafise gahunda nyamukuru usanga yikorora kurima. Abana bo kwivire bari eloquent muhawe nta muntu atinya akabaza ico ashatse ku vya politike ntumubaze vraiment si hari ahubwo hanazi n'imigambwe ngira ngo ihari mu Burundi. By'imigambwe cyane cyane agiye kuraba bijya bimenya abantu ba ruguru ko kenshi dusanga hariya ruguru kugira umuntu avuye ati jewe ntegeza ko mpagaza canke mpagarara kugira nshika ariko umuntu wa ruguru kubera ko ivyazi ari bike nukuvuga ikintu cyose umubwiye acemera uko nyene. Amashusho atari yahabwa abantu bafatiye aho baturuka simake abatogoma tugerageze kubangabanganisha biciye mu gakino n'abanyamuji bagereranijwe n'abavuka ruguru. Ayo mashusho atari yo nibivuga kuri abo bantu bompi twipfuje kubinegura biciye mu gakino dufashijwe n'ugwaruka rutazinanye. Yo, my name is Vyamuk Salim Beji. Uvuze Ani canke Hania canke Ishimwe canumva ko ari jewe kuko nitwa Ani Hania Ishimwe. Ku mazina abavyeyi bampaye nitwa niyo buhungiro King Geroms. Ni KF gusa amazina abavyeyi banyise ni Kubwimana Fabrice ni ya Kanyen na F. Nitwa Light Ariela Kazaneza. Merci. Coucou. Jewe nitwa Ishimwe Kenasiye. Gusa nawe nitwa KC Dollar Misa. Muri urugwaruka dufise muri aka gakino umwe wese arafise ukwazi kumenya umunyamuji n'uvuka ruguru. Biciye mu biyago no mu tubazo babazanye hagati yabo baratora umunyamuji n'uvuka ruguru muri bo. Bivugwa ko avuka ruguru batugurutse badasa neza ku mubiri eka mbere bakaba bikengera. Ni mu gihe abanyamuji nabo bafatwa nk'abafyinye bakunda gusayangana kandi batitaye iby'igihugu be n'ivyakahise. None umunyamuji muraba yoba ari inde? Alors, umunyagisagara wa mbere Slay Queen Khania. Ya, bora Slayga. Oya rafise ukuntu kimuvugisha zo yo manje natise cubona umuntu agira kujya amahera mu muntu hakikanye. Ucibona abantu kumusaga sineza kwivuga gose. Rero umuntu mbona ari umutabona muri abo bose. Ni Khania. Numwana ntiyakuriye ruguru vraiment. Umwumvirije ariko aravuga se umuntu yakuriye ruguru. Umwana nyene wo mu gisagara avuga buke so umuntu avuga ariko arahabuka gafaransa zaravuga neza vraiment aramumva ko ari umwana w'Ibujumbura. Umwana nyene wo ngaha nyene yikundira ngira gusohoka. Beje vraiment n'umutabonera. Aprononça neza kandi na style ni bon. Bonubwo ni Hania nibaza ko ariwe ari umunyabujumbura kuko ibintu yambwiye yiga byanteye amakenga. Yavuze ngo abyewe n'abarimyi gusa kabega marketing. Himvene ivyo bintu gute niba uri basi yabwa na agronomy basi gira fasha abyewe gusa kweri marketing je ndanteye amakenga. Da politique y'igihugu navyo nayimwaje na kahise kigo ambwira yuko bon atabira bacane gose abona uko nyene ubisanzwe ndavuga uyu mwana kwere ni umutabonera. Umuntu nabonye neza yuko yoba ari umunyamuji ni Khania umuravye ni kipacupacu uramubona ko ari umuntu nyere agapo mu mutwe ucibona agasa bon ucibona bon ntiyinegrisha quand même uramubona yuko n'umwana yari kanuye ku note. Umunyaruguru Kintu kuri n'umwana wa ruguru vraiment ataranamanuka. N'umwana wa ruguru kubera ko turiko turavugana twahuza amaso nkagerageza kumuraba akunama umuhungu yunama urumva yuko uwo mwana so kwivile nukuvuga namubajije ashaka kuja Canada urumva mugurizo ngweze uzogenda gute nta kintu na kimwe abizi umwana wo kwivile abazi n'ukungene bagira n'ukungene batangura processus n'ukungene bitangura baraplayinga mwibi mbwa wewe 000 yumva kuja hanze gusa nta nazi ko bashobora gutanga visa. I'm sorry my sister.
you are umunyaruguru kuko nta kuntu nakumwe umira ko vyo kwanga umukobwa yiyitaho ashobora kuba yivuza basi at least umuntu nyine yakuye mu muco mubona avuga ati quand même agasheneti ka 80,000 ka argent ntacyo gatwaye cyangwa ka 200,000 so umuntu ngo je gato cyo kuri bata cyumva ko handi bati je yaje kurondera ubuzima umukobwa n'umunyaruguru. Aiwa umuntu nabonye kweri wa ruguru ni kintu aranegrija urumva uravye ukuntu basi nyene ukuntu yambaye urabona yuko ari bya bintu ni bya ruguru nyene tu ubibonye urabibona yagoma mbaza ibintu by'imigambwe umuntu uri mu migambwe ngo uri mu ihe mugambwe ibintu nk'ivyo turiko turayaga yambwiye cyane ko azi ibintu bya kahise ku Burundi nacenda mukema. murabyiboneye ntibabihurije ko na gato bikagaragara ko guha ayo mashusho umuntu bitagira ifatiro baranabyivugira. Abenshi bavuze yuko ndumutawuneri ngo batawuneri menga baraslayinga ngo batawuneri ngo bavuga igifaransa cyinshi ngo batawuneri menga siho bari kuvyerekeye by'igihugu politiki ariko sivyo jewe si ndumutawuneri jewe ndivukira yo mu ntara hagati mu Rutana. Ico byanyigishije nuko umuntu ushobora kumubona iryambere hamukana muvugisha ugatera intambwe kumuvugisha cyangwa ukamuraba gusa ukavuga uti urya avaha kandi abantu bahariye bameze ukuntu kunuko kucugenda umwishize mukora. Franchement parlant je sinibonye Bujumbura simbe Bujumbura sinigeze niga ni Bujumbura mugabo nta kontu na kumwe mushobora kuba mubona umuntu juste kuri apparence physique ugashitera décide ati uyu nuwaha uyu akora ibi akora uyu mwena ha uyu ni mwena ha urumva turashobora kuraba umuntu tukamuraba tumuravye ukuntu avuga hariho n'abana ngaho mu gisagara batazi igifaransa batazi igifaransa yeah batakizi ugasanga bazi icongereza conyene cyangwa igiswahili ariko ugasanga igifaransa naco bazi ugasanga umwana wa ruguru nubwo yize ku mashuri abayabaye ugasanga arakizi cyane arakimenyereye gose kandi arakivuga neza kusha umwana avuka ngaho Bujumbura. Ico bavuga yuko umwana avuka ngaho Bujumbura atitaho ivya politike je ko ndabibona turabona hariho sinzi bose ariko ndazi ko harimo bamwe baba bashaka kuba aba president si bose batabishaka. Umwana wa Bujumbura ashaka kuba responsable kandi cyane kurusha umwana wa ruguru. Même des fois ni ibintu bituma abantu tubizola cyangwa tubata mu kato ugasanga biko bituma abantu bica mu tugwitugwi pisi yo habo tugwitugwi twishi dufite ibidutandukanya byinshi bitagira aho bishingiye bigatuma abantu bakonfrontana. Iyo umaze kumva ko umuntu mutari bamwe utangura kuvangura kuvuga naka nujya nanje nduyo ntaco duhuriyeko. Iyo umaze kumva ico rero biragora gusenyera ku mugozi umwe.